Sim bliantar mission erich mo an dír bhuain go láinvinnig, a gcónaí sa dúlachar. Sa tig an álum stad bhíoh a glán a scoil de hir. Bhí an teanga gaalach a bhúine a scoil gúchaín san amsa, hólú le hen scoil in éden, mo bhuilim. Bhíoh clán an tíise ag léamh scialta gan stéanadum, gachuid a bheith chum ina deanta, nó go ránig dúla féin sa gnú, agus gur bhégan dóibh leabhar a thuútum féin. Agus duine chu a cheart a bheith méú an nachrandum a bhí eile anúnt. Letar buailte, letar sínte, letar chara agus marsin. Níor mhór an aga a thug sé bhin sa chuoin árás ag brathra chun muscíal a léaldum nó a bhí ógus in de fríochtú. Tuis go an cheann láinde agus má bheith abart focach i teach trasnarum ní ra gom a chéalorg a minihin féin. Bhí an réiteach le fáilagum gan bacúnt leách. Ní ráda raibh leabhar agus leabharú a gom agus na daine san leánsa i teachta géislum ag léamh na seanna scialtadóibh. Agus ce raibh láchadíomh go féin, níor an éon glas a gora gan iad féin a bheith árád a chéile seachas an slacht a chuideach an leabhara. Ba lán ada go bhain cora ó bheith á léamhdóibh san ómsa, mar bhí an gúbhdearag orm féin an dochan cín. Ó ómsa amach bhíoh corghuine ag teach fé dhéana an leánsa. Is ach miúil ládánig thug na bhóg an chuoin duine uasach go íon blascaiad. Fer lám ád gealchlicin glashóch a bethe. Ní a bhíige ach baisian na gailne, a hanga péiscíala. Gaibh sé tí na daine agus bhreisaiad, agus tránóna cheistí sé chuidecha ó meach ónad ósta le fáige, agus réitigh sé i ddígin rí, agus chuigeanais gan na hiilerá ná dhéanamh. Ní ráda den lúan go raibh chip agus a bhenathe bailithe isteige, agus chud fés a fáhás. Chuideach ceistir cad é an réasún a ranse a brosin na téirigh, mar thug sé chaicísom. Ach dúirt sé, raibh an go bíalha tíad an gáhnacha, agus na raibh san ag dúnta féin. Go raibh mar gógus é scóid cheat na teangan áil amach agus gur ansá a bhaise an gáhna beabhar. Díreach sé an rí cén duine ansá a beabhar chun an teanga a bhúneada. Gartaigh an riada gur mise an té beabhar mar go rás ábhalta a í léamh, agus go raibh gailgan bhah wastagum sa go léas riamhí. Gaibh sé chun gan rómhaíl agus cheistigh me, chud leabhar chum, níamh, tá go maith ach bhfuil an béalgad. Níl béal an móragum a gine whistle as a mise leis. Díanaigh son ar sisin, ach ní iadfa an bheata dhéanamh gan begáin béala. An chéad lá a chuma le chéile thug sé an teideal máistedum. Carol mar Sander a bethe. Fer breá, ís a luasal, agus ar nó sin mar a bhíon a lán dá hót a míon an ólam go léidirra. Cúig bhí a thug sé sa bhlascaiad. Tíarmas a lá a bhí mis le chéile a feig lena heimse, a dónú a tí uair an clí gach lá. Ach tháinig túéis chuige na bheith an agaige a ceapach a dúista, go raibh an numach le díanamh mar ágse, agus an sun bégan de vertigain a thar úd lí a chur bun. Chur sé céisteilm, or bhéidirlum gáhiarmas a lá a dhéanamh ina haunta. Tá rééis gnú an laie a bheith diantagum is sé a héon go dia, mar bhíoch na híonnta fada san ómsan den líon. Bhí na bhógum féin agus ferralim a haunta, agus níl bháilch sé dum é naimse a chuideach siar ón teidig me a chahablis. Se, níor bhéidirlum an dara tíarma a chahab na haunta sa lóa, ón na selige, ach mar sin féin chunas a bheith i teach an den nuasarúm. Dúirt leis go níl an migíhulda, ach dá mén bóta in asnamh go mecha é a leháildum. Beo le chéile sin, agus nuair hagann sé isteach chun dínéad héin go dia, agus ní bhór a fada a chuideach san chundéirigh sa teilig me. Íhinn óg díireach a chru sé a bhaile dúchas tar éis sin a gágant. Chuideach sé an tóir buíhúm tar éis dó bhaileda. Tuairim na bliana na idea go náda naie, is sé bhíon duine uasalsa mar Sander an á measc. Ní róáda na dhéasa go luis ferraile dá bhaidim taigó cealaigh. Idir lehananta saide a bhí san, gael jóid maithe bheithe. Bhí scoil gaelach gach tránóna i dtí na scoilige, timpeall cúpla uair an chuig gach íthe. Níor ligus éon tránóna haram gan a bheith na haunta. Sé seo an tom díireach a tháinig an letir chum ón lochnach mar Sander, lán de fá péid,
chun enim gach any bhí an dalmh, enim gach éon sa spéid, enim gach éis sa bharige, agus enim gach live ag fás a chur chuige nún go lochlan. Agus ódúgum gan buint le cawd as éon leabhar a chéad le trú sa bhlas a bhí gom féin. Se, ní rás róilte ar an deanga a bhechas an ómsa, agus, mo bhuachal ma, ní bhór na bheith go sárha, chun na henimchas a go léad a le trú ceart. Hagaras an scíal le taig, óas a taig, díanam le cawd i chéaliad go rábach a bhí ceol. Ní ra taig rá le sciúil chun an úhasa, mar vís mutte an nua I doch chun a bhachas a féin. Bhíoch tamil gach lágan ara nó go ráda cíochnagin as gur seo chuige an úniad. Ní ráda na dhéagsa gur tháinig teoríonteach chun a bheith ag fágant é féin. Cheap sé go mar tíhíige ná measc ach ní raibh ach mí. An bblion tar éis taig ar bhágant bhí ias go fúrseach le fáil gach ihe ar bhéidir le dóigh tíaghaid. Bhíoch leadas é na bhóga techt leis agus ní bhídí scoilte an bharige san ómsan agus mar atáide ó hin. Se, bhí an íhisa bog ciúin fluch agus be le gach na bhógagan chun na farige. Cha an ihe go ma mó nó go raibh le caite agus bhfuil muisteach chun an chaáid gan é níosc. Dúirt féin is sin merta bhí hánta, go méidir go mecht idir na híthe breá agus go mechan tíosc a mar an isce. Bhain gach duinegin a hiag féin amach mar bhí an éhóg tim suasagin agus bhí gréim bígin. An son, bhógam muid amach a ríist. Agus bhí a hiilid an éhóga a chuoin na fiide choa a chuig amach ar nas chuige. Ní chuig na bhóga gún chuoin a bhaile chuige. Dándar ar snáb timppó chalan leáin a feig na híthe. Bhí an nuain go breá ach ní a bhéon stéana ag dóir a bhearn. Go le gach na bhógan sa tláthar, chuidigin tamó ma ón gawa. Scuile muid amach na línta gach raibh san éhógdíobh. Ní ráidirach sínta sa bharigin sa nóm a chuagamid an fóthram ag déanamh rin as cad a bheith ach an feohan gaithe. Bhí an feohan chomh faoin niúil gur chur sé gach duinegin an nuasaid an dochta ar thuain na éhóige agus faoin cratha ma as an éhóig féin. Teabas go dtíon tiad a bhí cimeád na línta as déan na éhóige agus chromas a dí harach nó go raibh na línta ag teachtarúm. Bhí beach fada fána chunta agus scídas siar a ríistiad mar ná tháinig éon tuile a feigim méid séimse. Ní a bhechan tiad sínta siar san nóm a ghuis an fóthram ba heach fó ná an chiad ceann ná rág éon bhréan sáile sa bharige gan tógant an áda sa spéid agus bhain crachas an éhóg agus ráid sir siarí. Pleab de dhéit as an bhartelum agus tarigin ar an tiad beag sé sétig an bhíl. Nach breá bheith sé bórdan isigin dá leanna míos dá láid an uiúd as a misiló agus pleaban go dtíon tiad gan bhíl. Ní raibh sé am chumas ungana ólach a thuair lum den saine. Bégan do maig a thuair ar dhéanaan na bhóige agus is rion má a bhí sé teach mar sin féin. Se, thugam muid an saine isteach go sláán fláin ach níor híon go dtí mar a bhí ann san ómsa. Sálaigh meach sa spéal le gae agus fearn. Bhí mar lom díide chun scíle féin gawa. Is óige bhí ferragan I rábhaíocht agus an bheitilegan áistúra agus cé go raibh gágóga íar na gumsa in iide úbadal estrus an stúra. Is a harach a bhí hábháiligan, mar bagóba gur faoi har an gawa sin de agus mar a dhéanaid á níhu. Frisint an chagadún bhí sé na bhar tíide, agus tíide ádráta a bhí ann, agus bhí an chudach gháin den éhóga róin, mar bhí na éhóga gún chaoin I danta na éhóga an leanún agus an áit an a chung. Chud na téide a dagaldún, bhí mar scíal le cós, gur gaibh na éhóg sir tíad an ngólín, as gan ínteach é nar a bháin agus go rógún chaoine. Go raibh bertile dá hiúa I díorhaig, agus gur lána na éhóg agus an ferréine tíad an ngólín sid agus as go brach leis. Bok an scíala dáach léisaid ach ní raibh, mar bhí an numcha in an gawa an éanacht. Lean an gága de héide ar fóid runna híthe. Agus bhí an éhógín agus an ferréanaid á sédaí an gá rímpe trasna bháin daingen, nó go raibh adar a bó máidechan. San ómsin de lóa is a bhí an ferrastíig a gúan I bhráigh, gan meisle ná máchail féin náid an éhógín. Quacha go mórrána, an stríb chur a géide, éana chéna dhéanaid
agus bhí únan danara chun snáchuid an scauna féin chun báise ar na híthe múide fada. Tá rééis teachta bhaile dom féin, bégan dom an doras amach a churdíim a ríist. Agus sé an fáhí gom lei sin fiachant an raibh na daine muintre a fad séir baile. Bíad an chlán a chur an méid sin cúidimaram, mar bhí an núnclí féinid an bharige, agus cá vistóibh ná go raibh an scríb berara. Bhí an bháisteach I titim go tiúb fós gona an tánas, agus is an maiarnacha a bégan an dul ó hí go tíigecha. Nuair a bhuinis ma hiic féin amach a neis, bhí éon uair díirich a bhí sé brecha agus éag sé mú. Chahas díman nuas agus bhuinis an lebamach, agus níor mhór an aga gorós am knapínte. Bá na bhanahar an gléisio, Gwaid dyn o masgad amach I cíine yn i'r báte, ach bhí sé baile rompa, úntas móra bethe. Thug lún gaile trasna go daingana a na bhóg agus a línta. Lean scéal amach fuad na riachta gur hitso amach an versan lean, tír, agus ní roada gur tháinig standide ón riachtas thuiris gon ggólín a raibh sé tíd. Nuair a chuig an fersa hanas, ní roada gur bun chuige níise a bhí tastáil, agus go raibh obair siú gan sléna, nó go raibh an ggólín í sirde ná éon áiteile mór himplaid, agus tá an áiteo hin go na haglach. Bhí obair agus gnú siú a feith tamil bha. Thugus féin cúgfún díagas, agus ní raibh gom ach páifid agus breachlá na bín chugiúm. Ní roada ina dhéagsa, tar éis an obair a bheith tíochna, san ómar chuas féin agus berteile I ggéascach, I hibreá. Agus ní raibh rindal ó bhad óhaile. Ní raibh mór an éiscí búlalinn agus bhuiine amach an tráig bháin agus thugumir corón. Ní roada a bhí na línta corugin, san ná mar bhrahamid umlasc a dhéanamh tamil siar sa daine. Dúr féin sem merteile go raibh rún sa lín, agus má bhí an bhailtéann go meach sé itige gan róhíl. Ach níor mhór an tíim a chud an bherte má lór, agus scíliad an scéal tí na gúsa. Ní roada na dhéasa, go nót an fertasig, go raibh díalaicin sa lín, má go raibh sé tarach an lín agus na naimhóige leis go mar, agus sin, lumsa a bhí na deide. Tarig in an tiad agus ná bí bhad, achas fadóbhah sé tarig I gumsa, mar amach sibse sa mis leis. Ní raibh an focalas ma bhíal, san nám tháinig cnach an nód a bhí sa lín, agus herig leis an naimhóg agus na línta tuaid an míle slí, agus ba bheag ná bhag sé sin den éireachsan, ach go raibh fihe fead a héad as ceann an lín, agus bégan a ligint leis go dtíon méid a bhí má láide. Ní raibh feicléad an bhain son, ach na línta a ligint leis, agus ba bhór an curchan derig a díasca de bochta sin. Dúirt an fertosiglum tarachad in diad a ríist agus dhéanas, agus thug mar smut an saine bód, agus bin éan nuaid a bhí an béargan lena chéile. Ihe geala I bheithí, agus nóid echanta go muid an nála rí tamil siar ó dhéad an naimhóige, tháinig an léamhaí siúrgan. Gan éon fiúg fesagain, cad ba chóid nó ba cheartú na dhéanamh. Dúirt an fertosiglumsa, gan na línta a ligin bhuaim, gur bhá leis a bheith báte féin ná a bheith an línta. Dhéanas rodaid, agus bégan dom a bheith scíle siar agus a níor. Bhí an fias mhór go húntach, agus na sé cín de línta castaide a chéin lína bháin. Agus nóid a thugach sí a haig le fánig, bégan ligint leis an diad gachuid, nó muileach sí hís in an gaiineh. Bhí muid a cúrach léie, nó go ruidir leis an gala. Bhí scían bha oscailte gom gána í, chun tarachad I diad, ach bheith sun feiléocha gom bheith réich an fias chun buile. Féigeide chruise muid an cala, mar fuidir muid cawd ó chána I bhóga le. Bhí lána líine ínte. Ní roada go nót an fertasig féin a chur amach an bíast, chun go muineach sé a línta de fad a bheith sí a snáb. Ní raibh mór ánarin a chur amach, mar bhí áras a gin ná raibh sé ceartan I cíal. Ní roada gur ginn sí umlasc in lín, gur bháid sí ar a bheann. Bhfuil sí clóta den róg rúma a bhíide a gine na chluthe. Scoil sín chloch agus bhain sí lechon na mechaneiste. Is beag nachach sí chun báis ar a bhid an gala le scaunra nó is riumig sí. Bhí ínte a cheimad solas na leán go ceann bliana. Bhí obair ar na línta bhainte. Bhí mar gan línta ach na tiada, iad stolta strachathe. Ní raibh tiúrgan sa bhaith chéana ó hin. Bhí an numucha den ón ró berarin, agus bhí muid báte
mar meach ag recht an chala a bhímar. Bhímar láile agus clochróid I cymad na naivóige agus darahigan agus sinnig marú éisc. Ní roada gur gaibhann searc fefn na naivóige agus anún agus an áú gan ag fágant ná'r féidir a chur ó náhat. Bhí ferragan sínta trasna an dochta agus a gá chuise mach ar gunnar. Bhís féin in idir na naivóige. Agus súl dá thugus cad a híhin ná an searc agus a chréis a letheige agus é díidecha tút fé géad na gos. Ligus scad an bhar láid na cosa a hargasteach. Dinde git, a chuig lechan na bhí gháin an áde as an isce agus is beag ná bhach sé sin sa scríb sin. Bégan dún tarach suas agus an talmh vintamach agus lean sin an a bhí gá á isciige. Ní a bhéan bha sa lásannain ná ní raibh an misneach I ceann seachtainna ina dhéigein. Ní acha éon fiast riamh ó hin a mar an isce ná go do clechanú a mo chraí. Is minic a bhí bád agus na bhóg báte dar éis na híthe, agus go minic sa lá. Agus héirtain na daine a dhéanamh amach cad a hagach trasnúra. Sé mo bhuair huidim gurb áil fiast mar sa a thugann fáfuatha agus an taobh síos a thót suas bíomh. Is múrad a bhína go feide I loch na farige. Bhí daine go moch an maidin lasmó san áitse, agus cad a bheith le fiscint ná an siúnta an mór bán a ruach an chala a mochanún chaín. Batlin an scéal, cé go raibh an tíarna talún ag bagatarin go minic remission. Dúr cuidigan gur báilí bhíon, a heligan árán ar bheith. Pébun a bhí leis an dig bán mó ní a bhéanán amach a déanagin. Is beag ná raibh cuidigan ag siúgur de chearadaí a bhí tastáilhain. Tháinig lá an a bhreá, agus bhí fermbeán éasta agus na bhóga féin ná a bhró bhuair. Agus dúirt sé go raibh sé féin amach amach bert chlataí an éanach leis. Dúirt leis, mar bhí gailgum leis, go mar de fleachtaige baile ná a bhéanad cóide mó. Níor bhéan bathe bheith leis ó chuise na cheann. Fuair sin na slataí agus bhfuil trasan an bhealaige amach. Duine beag tósloch bethe, tar fénas migín fe mar a bheith ar a chláfaid gáid. Níor stad sé, agus níor uair sé, nó gur bhain amach calún chaín. Bogóliat go raibh bód mar a thóra gluí cogaig a thug sé a héal. Níor stad mo gine, nó gur chuig sé raibh an tún táhain, agus fuair túir is gláideach gur fórsa chun an wascaide bhí ann. Ní raibh sé sásta, nó go bhíh sé có an sótaine a bhí sa tí bán. Chuig sé raibh bhíal an duidis agus chnic sé cúpla gunna. Bhí fermar é féin sa tún táhain a raibh meigil eileid, agus dahin sé go raibh an fermó cabanta ar an sórt lúcaíochta a bhí éid, ag fiachant isteach tíad an oras ag túr gach ní féin ara. Ní ginn sé feic ach bréhead an guna agus é gíadú machid. Éad iscinn tú nuadar sin den aramó, chur sé na cosa agus thuga aigid a gawa a raibh na bhógínige. Lean fear lia an guna chun go meach leonigéid, agus lig sé pléir chun cté agwa a choréid. Waig fear an leáin leis a ghlá chlatide go dtíon na bhóg. Head géadar an níag ó bar a tíide go lag tráí. Gogad snábdóibh ní róada gur brenn slataí an sáile I teach go glúneara agus bhéicidar go róidir báite. Cé nach fada an dalmh a bhíidir ní licioch an feréasta dóibh casa le a hagó rimis an bhar lia. Chur sé bheiste scoilt a raibh an tuisce I techt, agus gasúna a tuisce nó gur thuisidar a gal féin. Ráinilum féin a bheith rompa. Chuid is gúntas in an feréasta cad a bhí mó nó céhiad a raibh an tóir os a giún. Ach be an seagar a citarúnta a bhuiirishuaig, gur bhíad am thugumiad agus dogáil a dúisc. Ach ná dúr sa leat, sa gur ágat is a mise, gan dólán mar ná ghuine amó ná istíctó. Thógas an dearna agus thugas cneog a bóna chuisiada. Tá réistom deachóla a thuirta a gailtíín seandaine, agus éag mecht an maidin bhíoch gur bheith an focalas mesa a bhí na fus a thug sé dom tar rééis teachta. Níor bhéh seo an chiadúid a hit an sórsa leis amach. Agus fíoch gur chur sé an tolc cómór san orm ná thógas an dorn chuna éon eile an éidir táid an saoil a chuige. Agus chud fearlí an gona amó an éidir san agóid ná raibh sé sa bhaithchéana riamh ó hin. Washington scéilse den tOileánach chur sé sin na chéile go mór sin. Go lánmhacht a bhí for a bhór ar a bheann san ómsa. Ní raibh feic a réich amach ná go meach tócarin,
an chosóg, an lefacha plúid, agus gach buach lefine damach le fiskint. Chlosan scéid sin an sagar próiste níor hain sé leis. Agus ní raibh sé sásta nó go raibh visige an a bhéin tef le fáil a thuúrach fuascailt an tOileánach. Bhí bórna geanta cúnga siúl le tamóna mission, agus chur sé tuéis gomach, fiochan tar féidir leis an bascaid a chur féin mód. Bróiar gur hánig tuairis chuige go médís tolcinach le gháil fé. Chuid an sagar tuairis chuin gan róhíl a bheith mód féin a bhráid, mar go meach féimen a chomód in a hánta sa lá cheapse. Bhí an lás breáta róláidid agus bégan dún dul chuas an ratha. Bhí an fearn bhód agus an sagadróin agus trom na bertil le stokáin. Bhí mar tamla caintló agus iad lín nó go chuir do ceangaltainin ná bechan tí go bán an láile le fiscintigin agus tá go mar sláán agus benecht i gana chéile. Ní róha an lá muidigine, agus ní lú a bhí sé le mógus san a chanarid. Le cehanna sneachta in níar a dúig i buint na sól as féin agus as a gappa. Frisin an leanúin, hí ar a bheann i bhéana sin isce, fiochan can éon tuaisce bhí an chuúha. Ach bhí tuaisc bha mar as gur a cá déana an doras, agus thugam mar dóibh agus solford mar a bunan agus fearan bheigil. Bár na bháireach an léasa hín tigín bán ar lár, agus ní róada go raibh fear agus fearraigh techt ar a dúirisc ón mód. Sean rá sé he, an rud a smesa le duine ar dain neidir sé ná gur bheith lár a lesa, agus bin nó gunne a dhéobh an tíomháin. Ach tá bhéad an fódar a bhíon féna huachtar an go minic, chuir an cócht an ádháiste a ríist i ní gúliad. Níor bhór na leanta go luis an tá daimmenach a bhí an mód. Chur suas a hiúntáin agus thug tamil ná deanta ag tús agus ag réint na talún. Is mé féin a bhí cheann an chláirige, agus galam se dit gur bheith an ferbreá a gach cuma agus gur bhríst an saoil réiteach leis. Thóg sé ar naim síos a bheith mar hanónta hecha, agus a bheith sásta le seo agus le siúd. Bhí síiste an éanach leis agus á láin fearis, mar is tráléid ó naingen a thugad a leo, agus bhí sí lán a gach ní ag teachtacha. Nuair a bhí gach ní tairigh amach gan mair den síiste, dág sé a mún gach nuathe a hagach ar cuairt inise agus a ríist, agus hagach fearaigid a gíal uair sa chaicís. Thug an bór blian goile i gobar sa bhlascaiad, agus for mhór an bhaile agus obrigan gach seachtain agus láin. Ó ascilinn sa ló an páhídún, rud ma ag déanamh anglútha féin. A seachtaíag discail níos a bblion a bhí an gháilta sa bhí gom féin i an módsa, agus tá fós, a raibh debúnt a díal sa tenaimsreas i g maithid cína. Is mór an taharú in an saoil é sin. Cú cín de héhanú a duine chun. Is mise agus an síiste a chu lena chéile gach búidíomh agus bhíoh ádobud geána bertagan go minic mar cha gá daimid a bheith leo gcónaí. Mar is le gan atáid tóca agus tá háin tíd agus bhíorinn iad a chimeád chodíideach le barlam gona. So raibh na títhe tóca tháinig gcuochail an síiste agus tháinig fearlúin inad. An fear a tháinig ní ra bhéin chur amachige ar obair na dithe thógant go mórmór tíhann gin. Bhí an vestigain mé féin agus an síiste nú i dtíanamh go maith, i cordín go hálan. Fé mar a vísa on chiaad síiste a sé bhíon dar a síiste gumsa. Ní ra feici go le dtíanamh ach de réir mar a déan leis. Agus nuair a tháinig an lá a raibh na cú cín tíoch na hamachagain, bhí an lána bertigain ag sé hóna na gréine, an gnúba dheachra diantagain agus é chur le taobh. Bhí festíile mórchuid gan déanana fós. Bhí úgal lár bhuatha go léir. Tháinig lá a raibh úr lár le churisteach agus bhí cethar ar an mód ag suatha an bhartéil. Heasta dheon síiste órdúchara, an éidir san táháin a chud tíad an éidir san gin. Ní raibh béarla i gcealachta dhéanta agus ní lú a bhí ná gahain ag an síiste. Ba dhechar dóibh a bheith úl dá chéile, agus bhí a cheatan dro-bhíanach sa tíiste chomá le duine. Bhís féin an áde fé bhna slíine i plástráil. Ní ráda go bhecha chúma agus gan éon dethe meachfaí. Tar an socha nuas as sin. Tá na daine atá an gláir chó dóla chéad cín dasal. Bhuilas an nuas déimiid mór fada,
agus níor stadas gur hána an glár. Láir sé ar an rud a heasta ua í dhéanamh. Dín tíos don chudeile an éidirsa de gach sót a chur éidir chéile. Sin iad an cehar ar is duile a chnóc riamh ar sin, agus cehar iad a chur bhuaim. Ach téad an cehar, más maileo le títhe chiich nó, go gafar tusa a chorás. Agus duine a méid tuiscinnta go féin a chorán. Achas anna hách letsa, ba tuigid sathú, achas anait losa ná tuigin tusa iad. Ní a bhéidir pípreachta ag an síiste as an amach, agus a bhíoch, mar bh bathe vísaige go raibh gásmut an locht ar féin, as can tuiscint hanga an leanseige. Gyn an bord maisiúlacht a chur a rinn sa lí is go féidir smut a chur a gcónaí gachuir is mailin. Ní raibh an scéal marsin a gan riimisin, mar a meach an chósa chun chur le heisleat bheith chur stad. Níiad fá éon chosanta dhéanamh mar bhí fáiltas gachta de róibheog. Níor tháinig éon tóirinn riamháin achas bailach ná beag son marsin a gcónaí. Tá ar a bhadanis gan cís nácáin a wargarinn, dus cin saoil a bheití chéile is tócha. Nuair a bhí an talamh sochar suas gan mód, agus a ghort féin ag a gachtaine hawlagus a bhus. Feiste agus fáscara, ní a bheith vacarinn ar nóhain a chur agus chuir mís riad, ar nóhain agus fuilech. Má bhíoh Carolyn ar míntíí de mó, a meach ceach síléir, ní bhíoh a vacarinn lábhíocht a hút leis go minic. Riimiis an mód, an pís a bheag a bhíoh chur a féinigin, agus go minic prátaí maithúnta. Asil gan ceangal a mós an ihe, agus tuis gan an fásca ceart a bheith hena gurtbega, is minic go míoch an láluarí tucura tar éis an bhrácha go léir. Is mú blian a chur is dím, gur végandum a bheith a marma sa lá tar éis a bheith suas san ihe timppla na saona ag marú mar créil. Is lán vinnig a thugus seachtain as i chéile, gan éon níal a chola, nó go míoch mo chud prátaí a deisiúgum. An son, nuair a puirimid na garathe a bheras sa tlíonáraach fianná fillrúnta, ní chuireach éidir sin ó bheith chur agus ag buint. San ámsa, deidig scóldach suas an ár measc, agus chur sé an riimiis go meach bí an álas a féin. Bhfuil sé láf an ascla, agus an nós gach éon eile drochéirde, ní roiada go raibh slataide agus bert i dtíanamh rudais, agus a lán daoine ag dulchan sábhríochta. Mar deireach macta mín rás se leo, gur bheith an bí céana agus ná a bhí gobar sa teosa ach capel agus modáin. Bhuaig gortar lár agus bán gan feiceacharám agus tí cín. Bhuaig an té chuid an droidlí ar bun, chuis sé go Marice agus ní bhuair sé an trán ar an ghuiam. Bhís lá déir i ghlách múna ar an gnúc, agus cad híhinn ná trála ar mór ó bhagan í chúise ag tarach níir was destan leán. Bhí gach seóga bhain le an ádice, go ar láidir a dúigem. Gaibh cóch láidir an nuas clíháin an chnic, agus chóla nuim ag teachtarúm, ach ní chuid is Simón mar ba vinnig riimisin a chóla le héad. Chrisin tan asalda a bhí róm amach, bhain sé nuimde, leag sé an tasal, leag sé mé féin agus bhain sé an bheudas mi cheann. Freabal ma hasadum agus é díach an timppldum ní raibh muim le fáil ach bhí an tasal. Súil dar thugus in éag na húmach, líg mo húil ar an dráléir, agus is róm a bhíon túntas. Mar ná faca éon jubal anarte an ádaide ach na crín, íon son in na hónseach gan choreiste. Díach an géardum, cad a híhinn ná úim a mó ar a bharige bhúr, ingreach fithe squat an árach mail gan seolta. Stadas feig tamil ag machnamh cad a dhéanaan. Sé an séft ar a chum, ná an dá bhága a bhí srahar an asal a thógan teiste, agus an bhúin a chorúnta, ceannacha a gachtaobh don asal. Bhí túr únclígum, túr de hár ó héim a bháthar. Bhín túr a copósta an eintig a bháin a feig a bhad. Se, tá aide víidir a bhochar i chéile, ní raibh sé na gumas fnech go deo, agus chromadar a réint le chéile. Níor bhada ó hiig féinna bhís lá ag dul chun cnictum le crán agus tíadáin chun bertán luachra a bhaint gur chola an glóga léil lastardí. Cad a bheith, ná me hiúr únclaí, agus iad ag tuaircinti chéile, agus plasna fóga maith an na bhíoclúcha, chur cáin atara agus iad á bhainta chéile. Lábh le gachtainna chu ceangatas a chur cáin, agus an lábheile déiríon chuideile a churúpanas.
Mar anna gnáile a gcónaí é an láchaid an Róm saithar mór dhéanamh gur bhógaigh a heach an ghásan nó chuine ar fad. Bíon nó i gin gás é. Mar cadéidirlumm ná gur fiúch an bheachme agus ná stadas, nó gur thuasan na measc ag túr cúla dóibh stéana agus gan na measa chaúnt le pota chu cáin. Bhí sin na chúla ná lacad ar bhuiimse. Tiúracha fad a láidir an uair sin. A dúr banamó ar an mhuile agus ga chéan scarta gáidecha ag magafuha agus láma chiirtecha tar nó. Láirech benacha inis agus a ríist agus déideach má raon críthe a líam ná lig loe. Díideach mar a bheith daine ag grís a madríe a bheith ag cúrach. Chuir fuadar na man an gúbharm féin, agus frebas am hí ó bhaochlaí a ró sitir. Chuir is crúchas a churcáin, agus dúirt leo an bhágadís fé marí a rua. Agus mar a bhíad a clíte ó bheith cheangalteún ó chahadar bíana na maidine, chógua agus chuir is lábhún bhóg gachtaine den túras, agus bhuiladar an rám le teanta agus gáil na ná a haracacha. Bhí an churcána gumsan sun agus gan éine a bhain tím. Dúirt leo medí sásta ar chuir a crana, agus dúirda go medíist. Ná cheartta díobh sanna dhéanamh ar dúis as a mis leo, ach nílig a chun díal dúnéie as a díarmaid. Bhín é gnún le a heidirvig. Er heachta bhláthín Rabban Flowra ó Lúndan go héan, bhfuil cara lum leis sa fíomh chaid, agus bhearta íon cara ormsada go raibh me le héad ann. Bhí feisnéis fachtaige ó cheall bhean stender rumisin go am a hánta a bhí sé féin. Nuair a chru sé éide níos stéinse gur bhain sé amach an blascaiad. As sundún ó go chuig bertigan le chéile cúpla tíarmas lóa ach ná bíd ís fada. Thug sé tamil gach blian ó hin am a hánta, agus a bblion 95 tháinig sé ríist chun gach focail dar raibh scífagan a chu le chéile as bí a chéile nó go bhuiir me lena chéile go réir socariad. Is mú duine a tháinig fé dhéin an leáin ó dag bláthín, agus bégan dom clúas a thuta gach duine chu. Bhínig obair dom féin i deonta tíarma nó gáhiarma sa lóa a thuatóibh. Bhí cailín duine go an nuairse, í siúd a bhaid tar éis cá na trábáine. Bhí ben bhaintre dá máthir sa dún mór, agus ba bhaileo í seo a bheith mí an díisicha, agus níos stéanadar nó go thógadar bhuaime mach as an dicí, rud a gin asnamh go láin bhuardum dar nó. Bhí sam a bhuiic chubhrónach a scarúnt na hiníinelum. Dus éon blian a bhar si sa dún mór ina dhéagsa. Dan séisir óg páistí na díag agus bracha bere ar an ahirbocht a bhí bricleo. Tá olcas a bhí gach scíalagum, bhuiig scíalagua ar a fad. Ní ráda a bhí an cogam mór buailte, so nám ar a bhlingasa á síine agus á deascat ar an mórhaid, agus daoine stóin séire i techt a máid bhíal oscailte ó gach páirt an dain nach mór. Ní le an chur síos ar an méid araí a bhí sa lung a bhuaigh an mlascaid an uairse, an cuabra a banimde. Dúirt an captaín a bhíide go raibh cuideagach ara a bhain le bethe an daínte ach deoch a bháin. Bhí sé fíos sa méidsin. Líon an airge de gach sóhairt ach nig súil agus ná fecasúil riamh san lánsa. Sá bháil luach na gétad an reic agus cin na heánaí mór an airgide, cenach é gceart a fuidir. Níor bheith gumsa a cha bheith féchantar dar nóig, mar nach a mád ná márc a thuas ná pínig wecharum. Bé an cogam mór a chur bíon ó cealaigh chum ón bhrainc. Is éidir teise mé go raibh sé bliana ná measc agus is a bhlascaid a cha sé anolaigh an bhíana bhí sé gin. Tar éis fágant a bhríon, bhí sa curcúnta cín léchaige a feidh 5 bliana. An son, ní raibh sé sásta nó go mleachan me bheitthe féinda agus cumas mar a chuiris mo héal díam. Mar ná gláilm éon duine riamh ag teach, chromas ar an nó a chur ar bun. Bhí sa chur an taildíam a feidh tamaleile, perig techt, bert agus dúr, agus bhíoch a hiarna féin i gach gach duine. Bhí na géascach an na cocha agus bhíoch prátaí mo ghóthain gach blianagum. 5 bliana a bhí chun na gailna ar bun san nám ar chuiris mo cheannínte. Agus tá bhéad bracha a bhís a chudíam is a néanacht a bhís ag dul ó blian agus tá miniuh níos déine ná riamh ar chun teanga na tíide agus na síintear. Tháinig an taithir mac clúin agus thug tí seachtainna mo hánta agus bhíoh efnagan gach láhaig. Tháinig sé ar neis agus thugus mí na hánta,
Sin na gáir chéile I ceartú gacha bhfuil a réiltíní óid. Bhí 8 chuig sa tí síos gacha an ghágan, áhíar mus ló, chéidirhuiid in maidin agus chéidirhuiid a tránóna. Sé seo an mí bhú a ghail réomharm muid ná tal, agus fara sin, is mó a chud pasisiún agus faragarum, nuair a chnúc ná luig sé go raibh me le héad riamh na chaid. Is tócha, ná raich an scíal chóthachtam, tá mo mac léin eile a hail nuamhús a dhéanacha was mud de fóla na cléide, agus mar a bhfuil éon chun bóthar a gyn chun dólaid nab a chun bóthar díidech tá go breagan. Is fada fós go méid na flahis chláin. Bhí machtam America a feig gábhlíon díag. Tháinig sé bhaile féin agus a bhean agus bert lenamh. Bhí sé bhórd éon linge leis an ádasbug manóg le a tógachan a bhrá a mar cho chuia. Ní ran sé hánta ach lehlíon san nám ar thug sé fao nán a ríist agus dágan sunne. Ní raibh selig ná feic a dhéana le líon dóir techt. A ché an fúntíín dar thugad do león á a chahacha. Séanad a dút sé, má leannach an saoag mar a bhí sé éon nachar fada, go meach péping ina thug sé leis agus a bhíon na bhóthraigh teachtaige, go bholaí ná bech sé a hail ná bhusaige. Dút leis, go méidir go raibh an ceartaige. Dag an seanna fin sinnéir dig de háir me nuair a handar san na bhaile. Glacach isteach I dig an nún chuoine. Tá bucha leile de bhachtam I hánta, agus is éigen do fanún timp chuintíe, mar níl mór bhahanumsa a bhfuil a hanga. Níl bóna capel, cuiran na uan, na bhóg na bádagan. Bíon dorn prátaí agus an tinigan. Tám 7 bliana fihead cheangata sa tangasa, tuair an 5 bliana á bleacha leis an beann is tócha. Bíon rud éicinne I techt trasna inis agus a ríist I mí á chéile, ná fágan éon bhuar gáuntar rin. Is smús breáile a chuise mar rá, ná fa léon vasa teanga rúchas, ach ní mi sé a san, ach go minn féin I gagal na déice mar am a chia. Se. Táim sleána heilum go deidir mar scéal go dísa. Ní leánach an íirne. Ní rádum éon cheapadóireacht mar bhíon aimsir fadagum agus is mór fósa mi cheann. Is mór a bhíon bailithe I gceann duine éasta, tá meach duine eile I chur cúnta séid agus á cheistú. Bhí sig brehan ó Róm a gacht ní bhú a chur is Simón, ó tháinig an chéadród chun chuoine dúis. Thugus isteach duine eile ón seachas mé féin. Ní bheith slachdán gan sunna dhéanamh ná umláine. Ní raibh fuagum dóibh, agus chachas go díosa má héagla gan sin féin a chur éon bhharthain I de chéile. Neadar cad é an dá atá an dóibhistí de hiag na cuarta an aigen I chúise an éidir táimid an saoil. Níon rú ná sun is cuoinú blí I bheith éon vertán a chéan verte bháin. De fúd an féin agus de thar céileide. An tain lí bháin san láin is cuoinlum ó aimsir na cur a chaide a drá lí. Ach ní cuoinú mí sin. Mar tá sí míanna lína fós agus be go deo, mar as fada go dé an cuoine droi níomh I níag. Dína bochta séanta sin a chur an tail dín ó lá go lá. Béidir ná bhardúna bheith ná scónróí. Bhí mar ilte, tartanach leis an clíomhethe a cheappa máistir bena headún a dhéanamh gan leisce. Ig teanna mara go mion minic gan súla dóchan cín a chár nóchas a nia. Máhart meoinigin ná dhearthach le lochta mín tíide. Sháil cílinn féinigin agus á lochtaí be go féin ag buintlinn chomá. Níos chelis na títhe fónta ná na lochtaí bega a chóbeag agus a chelis an cruatan agus an tón ró a bheitcharin, agus gan an daradóch suasagin gan gháil tíd. Caragí seo a lána mar a múide, agus go lán vinnig tagan an araige cháteach lasúasta le fórneart gaithe ná bech sé le chumas de cheannach ar amach a cha idir le patachan canín a chimádan an Paul a bhína géide hir an idir bhín fearn agus sáil a wasmó. Bu vinnig sinnig dochan farige bhchóí na maidine, agus an gháilún go góhin agus féigéad a leie bhíoch na daoinistí ar gaine le rochló a hagachid an ránóna. Bhíochrinn a bheitthe muthas agus níd chur síos an nón a leanan an sót sin selige. Tugum díg ina gnúthaí go léirde a raibh cosná lábhalum ceangailtán. Ba lán vinnig an aige I gháil wasúastín, gan réir go gnéad hír náid hagah. Ihe bhuar ada úr marsa I córach na mara, agus go lán vinnig bheith gáin fátais a chóhfuil go huair I cnú le chód déa. Hagachar nóhan den teligurinn go fada fánach, sa tlí go míochar in na línta dheara, agus éad a scíile leis an muid, idir iasca agus a líon,
tar éis sé cneach go dair. Íhan taile, tar éis bracha a bharthe agus an éhóga bogláinde agus ná fiad fí bóga chaána a híd. Tarach ag dul náda go dtíon fiar glas, studim in níar a dúig, na buin ag brise yn achlóntáin den narige, catí na seolta a húr agus riir mis an aimsir, chuidigin go cuas croma, chuidig go cuan fiún tráa, chuid guríon dain, teachta bhaile ríist a gurí na scríbe agus a bheith voncan áchtais go baidin na ríist. Fágan sun nach commórta sin le dtíine mailte móra agus lóntáin vína roie. Bhí lochtaí beaga le coronál le uanta, bé nuair a bhíoch an brain dí adrinde. Gwylioch yn diochryn, siachas coch, tu sin a feswyti tan áiti de hir yn gwmwsa ar nos yn chapel. Gan ein fiwgt yn sánas na den swynis de hir. Bích yn sail go ma yn wediwyd, bích skilin a laif a chéligin, bí a plwysich agus di hysair. Bích yn diochsair. Ní le dŵl sy dioch gymich saintrin dol na jau, a chyn i hwgwch a fynd ymach, ond yn awn rog o mewn bynig rhymisyn. Unach brean a hógan te cruíach arnain, agus bhíoch lá agus í níos agus a ríistigin a bhochad i chéile gachuid a bhíoch cíagainid. Tá sanna mithe, agus tá an mór chluí agus an scléip ag dolas an saoil. Thugam ís á móthar a bhailerin, marsa, go mín mocánta tar éis gach ragande mar a bheith clán an bháthar gan dí na díháil a dhéanamh dá chéile. Síos go mion chraín ar a lán ar gúr sí, dán go meach cíine a bá léigindara, agus thugus íirecht a bheonna líine a bhí ma hímpol a chur síos, chun go meach a dúrisc an árnéig, mar na beigi a le héadí rístum. Táim cíana níis. Is tócha go múra daile a tháinig trastanarm ar a bharchan go dísa tá meach slís i cheanndóibh. Tháinig dhíine a saoil le ma lín i ma hímpol agus de míidir. Ní le cúir is sinne ná mé beorin an leán. Tád son in a munchís. Níl uimse ach cúpla mí leis chun an dát héana, dát nach rálam. Is I bagar chun báis a bhín sé darlam. Cé go bh bhórcha daine ar bharló a bheith tíana agus an pintina go, ná bheith óg á dhéagmas, locht na sainte agus an scaunra. Is cílum a bheith hefur lach má bháthar. Thugach sí suasar an gnúc me I glíamh a bhíoch I tarach bhúnice. Nuair a bhíoch an clíamh láin den bhúin is bhína hascail a bhínig teachtaige. Is cílum a bheith am gasún, a mar óg, am lám a bhahas agus minirt. Tháinig gorta agus flúrse, rá agus míra de ma bharchan go dísa. Is mór an aún a thugann san ar an nunne a thugann féin airiad. Beidh an blascaid lá gan éine den bhrámatá luite gom sa leusa, ná éine a méid cínig a rin. Tugann buchas le dia a thugcídum, gan an méid an saoil nach féin agus a rósigh briclis a ghola mú. Agus go méid ísa I ma dhéag, chunas mar a bhí an saoil le ma lín, agus na cúrsan a bhí suas le ma lín, agus an méid atá fós beoga, gan focail searabh idir mé agus iad riamh. Rodaile, níl tíl, ná dúigh, ná náisiún, ná go dún den éigin an chréibh leis ar cháchaile. Ó lasach an hiatíine san leánsa, níl scíomhéine a bheitthe ná a hélam. Fágan sun an chréibh I an téigine. Nuas ag an scríbhainte, chunas mar a bhí na heána I déanamh sa tenaimsir. Bhí ma bháthis ag tarach na múna, agus mise 8 díos ar scoilice. Tá súlé diagum, go bhaigh sí féin agus maithid an riocht fenathe, agus go muilitsa, agus gachnaíon a léigh an leos ó leo in na leán farthis.